Nú, þannig að það sem vorum að skoða hér var leit, er runuleit í fylki. Það sem við ætlum hins vegar að skoða núna er röðun. Og þetta er mjög algengt verkefni í hugbúnaði. Það er að segja að raða, sortera gildum. Og við getum ímyndað okkur til dæmis að sortera einhverju, raða einhverju í alphabetical listing, í stafrófsröð, nú að raða gildum, einhverjum númeriskum gildum í hækkandi röð, raða númeriskum gildum í lækkandi röð og svo framvegis. Og það eru mjög mörg röðuna algrím til og það er nú sérstaklega farið í röðuna algrím í námskeiði sem heitir reiknirit og skeiðni í gagnaskipan. Og mörg þeirra eru mjög skilvirk, þar að segja keisluhraðin er góður og sum röðuna algrím eru sem sagt skilvirkari en öðrur, meðan að önnur eru kannski auðveldari að skilja. Og það sem við ætlum að skoða hér er mjög einfalt röðunaralgrím sem á aftur á móti kannski ekki eins skilvirkt eins og önnur. Þannig að við ætlum að byrja á því að skoða algrím sem er svona einfaldara fyrir okkur að skilja. Og þetta algrím heitir selection sort, selection sort algoritm. Og hvert er eiginlega postcondition? Jú, eða þegar að röðunin er búin, þá eru stökin í fylkinu röðu þannig að þau eru í hækkandi röð. Þannig að A0 er minni en A1, sem er minni en A2 og svo framvegis sem er minni en A of number used minus 1. Muniði, við byrjum með 0 og þess vegna erum við með minus 1 hér í lokin. Og þetta leiðir þá til svona outline. Við getum sagt að við þurfum að hlaupa frá 0, indexið saman sem 0, upp þanga til að indexið minni number used og við hækkum indexbeituna í sérhverju skrefi. Og við þurfum að setja minnsta stakið í A af index. Í sérhverju ítrun í þessari forlykju þurfum við að setja minnsta stakið í A af index. Þannig að í fyrstu endurtekningu eða ítrun í lykkjunni þá er minnsta stakið komið í A af 0. Í annarri endurtekningu þá er næst minnsta stakið komið í A af 1 og svo framvegis. Í þriðju endurtekningu þá er þriðja minnsta stakið komið í A af 2. Og það sem okkur nægir er í þessum tiltekna röðunaralgoritma er að nota bara eitt fylki. Það sem við notum bara það fylki sem að við fáum inn. Við leitum að minnsta gildinu í fylkinu, setjum það einmitt eins og við sagði áðan í A 0 og setjum þá það gildi sem var fyrir í A 0 í stakið þar sem að minnsta stakið var fundið. Þannig að það sem við erum að gera, við erum að swappa gildum. Munið þetta, við skoðum fall sem hétt swap í einhverjum fyrir fyrirlestri. Og það er það fall sem við ætlum að nota. Við ætlum að swappa gildum því gildi sem var í A0 og því stakið sem er minnst. Síðan, þegar við erum búin að þessu, þá byrjum við í A1, finnum þá minnsta gildið af þeim gildum sem er eftir og swappum því við það sem er núna í A1. Og svo kemst frá framvið, svo byrjum við A2 næst og höldum áfram þangað til að fylkið er raðað. Og ef við skoðum hérna dæmi, þá sjáum við hér að hér erum við með, ímyndum okkur að þetta séu stökin okkar í fylkinu sem að notandi hefur slegið inn. 8, 6, 10, 2, 16, 4, 18, 14, 12 og 20. Og þetta eru það við erum þá með 10 stök í þessu fylki frá A af 0 upp í A af 9. Þannig að 8 er í A af 0, 6 er í A af 1. Nú, það sem að ég gert er fyrst að við byrjum í A af 0 og við þurfum að finna minnsta stakið í fylkinu. Og takk ég eftir að sko þegar við byrjum í upphafi þá er allt fylkið óraðað.
Nú, ef við leitum að minnsta stakkinu, þá sjáum við það að það er stakki tveir hérna. Og það sem það þarf þá að gera er að svoppa á þessu stakki hér sem er í a af 3 og stakkinu sem er í a af 0. Það sem við fáum þá eftir þá aðgerð er að tvisturinn er komin í fyrsta hólf, fyrsta stakk, en áttan sem var þar er komin í a af 3 eða fjórða stakk. Nú, það sem við vitum þá á þessum tímapunkti er að í a 0 er örugglega minnsta stakk, þannig að raðaði hluti fylkisins inniheldur þetta eina stakk 2, óraðaði hluti fylkisins er restin, hérna frá a af 1 upp í a af 9. Þannig að næst byrjum við a af 1 og finnum minnsta stakkið frá a af 1 upp í a af 9. Nú, það vil svo til að það er hérna 4. Þannig að þá skiptum við á 4 og 6, það sem er í a 5 sem er 4 fer yfir í a af 1 og það sem er í a af 1 fer yfir í a 5. Eftir það lítur þetta svona út. 2 og 4 eru komin hérna í a af 0 og a af 1 og þetta er þá raðaði hluti fylkisins en frá a af 2 upp í a af 9 er óraðaði hlutin. Og svona heldur þetta áfram. Þanga til að allt fylkið er raðað í lokin. Nú, hvernig lítur þá forritið út? Jú, ef við skoðum hérna main forritið fyrst, þá notar það einmitt enn og aftur fallið okkar fill array. Í þessu tilviki notar það ekki hérna víðvaran fasta, heldur sendur inn 10 sem er þá hámastær fylkisins. Number used er það er þá sá fjöldi staka sem að notandinn slær inn. Nú, það kallar síðan að fall sem heitir sort hérna sem að tekur inn array parameter sample array og hversu mörg stök eru í fylkinu og skrifa síðan út í lokin einstök stök fylkisins þannig að þau koma í þá í réttri röð af því að sortið er búið að sjá um að raða því. Nú, hvað gerir sort? Sort byrjar hér, það tekur inn array parameterinn a og number used. Það er með einhverja breytu sem heitir index of next smallest og hleypur síðan frá 0 upp í number used minus 1 og í sérhverju skrefi í lykkjunni þá þarf það að setja minnsta gildið í a af index. Og til þess að gera það, þá kallar það fall sem heitir index of smallest. Það fall finnur hver vísirinn er á minnsta gildinu. Það sendir inn fylkið a, það sendir inn indexin sem við erum að vinna með í það sem við erum með staddir í lykkjunni, í forlykkjunni og það sendir inn hversu mörg stök í fylkinu. Ef við gerum ráð fyrir því að index of smallest virki og þá fáum við tilbaka index of next smallest inn í hérna þessa breytu og þá köllum við að falli swap values sem að skiptir á því gildi sem er núna í a af index og í a af index of next smallest. Skiptir á þessum tveimur gildum. Kíkjum aðeins á swap fallið. Þetta er fall sem við höfum séð áður. Það sem þarf að passa sig á í swap er að senda inn viðföngin einmitt sem call by reference. Af því að við viljum að þær breytingar sem að swap gerir komist til skila í þann sem kallaði. Þannig að við erum ekki að afrita gildi, þetta er ekki call by value, heldur er þetta call by reference. Nú, til þess að útfæra swap þá þurfum við einhverja temporary breytu. Við setjum temp sama sem fyrsta gildið. Setjum síðan fyrsta gildið sama sem seinna gildið, WAF1 sama sem WAF2 og lokum fær WAF2 gildið temp. Þannig að þetta er dæmigerð forritun á swap falli. Og þá er eina sem við eftir að skoða, það er hvernig er útfærslan á fallinu sem að finnur minnsta gildið í vektorunum. Ja, það er raunverulega bara runuleit sem er notuð þar. Hér er tekin inn vektor fylkið int a. Við erum með hérna hvar við eigum að byrja að leita og hvað eru mörg stök í fylkinu.
Við segjum minnsta, upphafi minnsta gildi er a af start index, það sem kemur inn, og index of mean er þá þessi start index, svo hlaupum við frá start index plus 1, svo framalega sem index sem minni number used, og leitum og gerum sem stifsetningu. Ef a af index minna en það mínumum gildi sem er núverandi mínumum, þá setjum við mín sama sem a af index. Og höldum utanum líka hver vísirinn á þessu minnsta gildi. Og í lokin þá skilum við sem sagt vísinum á minnsta gildinu. Það sem mjög gott að gera í þessu ef að þið áttið ykkur ekki á nákvæmlega þessari virkni sem á sér stað hérna, það hreinlega að keyra þetta í debugger. Og það eitthvað sem að maður þarf auðvitað oft að gera, mjög hentugt að gera þegar maður áttar sig ekki nákvæmlega á virkni. Og það sem væri þá hægt að gera, til dæmis, að setja breakpoint hér við segjum þessa forlykju hér í línu 60. Og skoða hvað gerist í þessari forlykju, hvernig minnsta gildið fundið hér inni. Vísirinn á minnsta indexinu síðan skila tilbaka. Við því tekið hér í setningunni í breytunni index of next smallest og svo kallað á swap. Þannig að ég hvet ykkur til þess að ef þið eru ekki klára á því, sjáuð ekki fyrir ykkur hvernig þetta forrit virkar, það einmitt að nota aflúsara til að skoða gildin, stepp ykkur í gegnum það sem hér gerist. Og hér dæmi eina keyslu. Notandinn slær inn hér 10 heiltölur og endar inntakið með negatífri tölu og forritið skrifar út in sorted order, the numbers are 20 upp í 90.